elok dari pangka baliak tu. Masih dari Bang Icun dan Bang Zul, Aia Putiah Satakuak. Di papan langik dek Uda Icun, pandai di Bang Irfan adang kan lai tulu. Pendek Bang Abah, jarin dapat dek lai tulu. Bialah badan dek dah carai bakaum, asa di hati dah lai dangkek juo. Daratuak layang dah datuak pucuak baitu pulo. Dibarikan dah Mak Malin di Simawang, dek si Pade Api dapat dek lai pulo. Weh, barabar nada godok kata duo iman. Walaupun kami di lua ni, Ujan Rinai bak sudah di Bang Momon, tapi picayolah, asal tasingguang ka sapo iduik. Taruih. Ujan Rinai masih di Rajo Bang Momon, di lua lo ka dalam duduak malam ko. Si Pade Api dah godok baitu pulo. Yolah payah kasiah dah Datuak Layang kok tadorong. Banamuah lalok mato lah dibuek. Oi Uda Icun jan mangamik-ngamik juo. Oi Uda Icun laki urang Parambahan. Jo urang Singkaraknyo lah lupo sajo. Oi barabar nak mamalin jauah bajalan. Oi nan jo pasan indak ka lupo. Saba-saba, Mecun. Ah, isu sia pulo nan pandanga. Kandak ado bagai Bang Icun ka Parambahan, nan Bang Icun tetap ka Singkarak. Ado tiket cek, Mai? Nanti dan sasudah tu naik Rosa. Tetap Yanti dari AILD. Malantun juo ji pantun adonyo, Mai, ya. Dari AILD, ya. Ya, malantun. Ambo tembak biliar. Lah patuik pulo Bang Yadi pantun malantun. Kalau bak nangko agak agiahnyo. Sanang hati mandanga Da Icun malantun. Rasonyo badan carai alah batahun, batapi batambah bujang Da Icun malam ko. Batambah gagah denai pandangi malam ko. Alah, alah, jan tinggi-tinggi bana mambuang ni, tagamang beko Icun jatuah. Alah, kata La Rosa. Dari Mak Sudir, Tigo Sakawan, Bang Momon dan Ujan Rinai. Naiak Rosa Sanabu dan bapantun kami di siko. Nan dituai padi di ladang, nan lah kuniang padi di dusun, tajalo padi di tapian. Rabahlah capo masuak banda, tajun ka banda sularonyo. Nan dek pandai Rosa badendang, nan dek santiang adiak bapantun, tadayolah kami nan lamah iman. Garah disangko iyo bana, racun dunia Rosa kironyo. Dari Tigo Sakawan. Kandak manih nan lah disabuik, danga dek Bang Eldi, jan kagodok malam ko. Dari Siti Cik, ka lai pulo. Kasiah malamo basanguik pawi, manga bacando Rosa Jasana Buliah dan masih dari Tigo Sakawan, rombongan dari lua. Jaleh Rosa, dan kami asal dari Kasabut tagak langsung. Walaupun kami di lua, dan Mak Sudir, Ujan Linai sarato Bang Momon, bapantun pulo baliau di siko, danga dek urang Salayo, elok-elok. Kok dapek tali kan paelok, indak dilantak ka denai gantuang. Di tangah laman denai latakkan, ka denai rantang di pagi hari. Rancak di laman dijeloan, ka pambilai mano nan sayuik, ka padi mudo den julaian. Kok dapek lah jando urang Salayo. Indak disangkak ka denai kuruang, di tapak tangan denai latakkan. Ka denai kundang ka mano pai, indak ka denai sio-siokan, ka denai pakai salamo iduik, lah mati sajo dicaraikan. Katiko iduik pakai tu. Asa den tasingguang. Bah, tagak langsung. Yo, Ujan Rinai, Mak Sudir, Bang Momon. Ya, kalau dek kami, yo, katiko iduik tu mah, kalau mati carai. Ah, tarago kini. Sado nan mati tu carai dulu. Carai dulu. Ah, kau nak iduik deh. Tolong Emelia. Di lagu kandak dari Bang Dur sarato Licun ko Kati Emelia sanak ko. Sudah tu baru Kati Nike. Aji On, BBC Diki samo dalam bawah duduk. Kandak Mak Icun lah didendangan, salamaik taibo Aji On candonyo, ai jo rombongan, ai samalam ko. Alah didindiang Mak Icun jo tapak tangan, galak rang Singgarak Mak tabayang juo, kamek rang Singgarak Mak Icun tabayang juo. Ka lagu iko alah tadanga, di anak kami Damalin ai mandendangnyo. Mak Icun, Bang. Oh, dari Bang Dur. Ah, kalau pantun nan sabanta ko baru dapek, baru batua. Iyo. Sasudah tu baru urang kamek Sipuruik ko panai. Kok pantun denai Mak Icun, iyo, iyo bana. Mancaliak kamek rang Singgarak, ati rusak candonyo. Bacarai banyak Mak Icun, oi, nan takana. Batamu indak, oi, dapek lamo. Ah, Kati Alan Nike. Manompang pulo rombongan dari Situjuah, yo, Bang Orpan, Putra Piliang, nak tupai jo rombongan dari Situjuah di lagu iko. Ka ganti siriah sagapua pinang sagatok. Kami ateh namo silang bapangka karajo bapokok. Bagurau Situjuah maundang dunsanak bagurau samalam suntuak nan batampek di Situjuah, di rumah Putra Situjuah bana, yo. Pado hari Jumat tanggal 19 Maret 2021, yo, di Sikabu Padang Kuniang, Situjuah Gadang, di rumah Putra Situjuah. Adopun nan ka badendang pado malam tu, nan partamo Rosaria dari Salayo, Emlia dari Kuncia, dari Solok, Nike dari Simpuruik, Lia dari Simpang Rumbio, Wati dari Saruaso, Lucy dari Parambahan, Ami Padang Panjang, Anggun dari Saruaso, Ella dari Talawi, Vini Situjuah Payokumbuah. Nan ka basaluang Pakiak Iraf dari Bukik Api, diiringi pamain keyboardnyo Bang Dodi, Dodi Kamrul, tukang oyak manyusul. Ya, jan lupo dunsanak, pado hari Jumat tanggal 19 Maret barisuak kito bagurau di Sikabu Padang Kuniang Situjuah Gadang, ya, di rumah Putra Situjuah. Basamo pandendang kito, satu Rosaria, duo Emilia, tigo Nike Simpuruik, ampek Lia Solok, limo Wati Saruaso, anam Lucy Parambahan, tujuah Ami Gunuang Rajo Padang Panjang, dalapan Anggun dari Saruaso, sambilan Ella dari Talawi, nan ka-10 Vini Situjuah Payokumbuah. Basaluang Pakiak Iraf, DJ Dodi Kamrul, tukang oyak manyusul. Jan lupo dunsanak. Ya, dari Situjuah. Dah talang ni. Sudah. Alah dibari Bang Isul, oi, nan batanda. Dari gadang batu jorombangan lai tibo. Oi, nan dek Mak Sudil jan dinaikan lai pulo. Jikok dikana gurau nan lamo, mandaki kaniang, oi, aia mato. Baitu bana dek katuang, oi, samalam ko. Cubo pulo Yanti mandendangkan Mak Icun di lagu panaragan baliau ko, Intan Bajalan Surang. Ya, Yanti. Kalau diri ko dai cunoi dipapanjang, barampek kami Bang Irfan mandendangkan. Carai sahari jo dai cunoi nai mandam. Tunun kok sabulan indak basuo. Putra pilihan, Bang Irfan. Elok-elok dek Yanti tu bapantun. Kalau kami urang Situjuah tu indak tipe paninggakan bangkalai, apolagi anak tupai, ya. Tak pernah maninggakan bangkalai. Mak Icun. Tapi ndak menyudahinya. Apa contoh Mak Icun? Lah satahun satangah ndak basobok. Ndak ado barubah Mak Icun, dan tetap je setia sekarang-sekarang. Ndak pernah barubah. Dek putra pilihan, cibolah datang, kalau diri koda, oi dipapanjang, oi dek dae di Bang Irfan putra pilihan. Dai Cun mangaku udah setia, saminggu ndak basiwo, alah baraliah sayang, alah baraliah sayang ka urang Parambahan. Cubo pulo Rosa naiak mandendangkan diri iko dari Mak Malin Simawang sarato Dapiak.